i lenei taeao faapea foi le faatalofa o le tatou atunuu. Malo soifua Galumalemana a oa ae le i taoo i topics foi o lenei taeao, o a mai le tatou tau i Samoa? O manuia le tau i le tatou atunuu Janine, e fai lava foi ma maua nai timuga, ia o le tulaga lelei lena, o lea e fai ma maua nai timu foi e faasusu ai ia laau ma le laueleele, ia maua ai foi nai vai faaopoopo e faatali aua pe a faaletonu mai le paipa, ae o lo o lelei uiga o le tau. Manaia. Amuia outou i Samoa o lea o lo o louloua le tau i Niu Sila nei, so talosia e maua te le sulu manaia o le la i lenei taeao, ae faamolemole Galumalemana. Lea o lo o lipotia mai osofaiga faleoloa i le aoteatea, e mafai ona faalautele le vaega lea? Ia, masalo na sa silasila foi ai nisi foi o lipoti atu i le atunuu mai lena vaiaso ma le osofaiga lea na faatino i se faleoloa foi na i Lotopa i le taimi o le taeao le ao foi lenei o la e feoai tagata ma faigaluega. Ia, e toalua taulelea ia na maua, na maua i mea pueata o faatino ia le tulaga lea. Ae o le tulaga lelei lena aua o lea e i ai mea pueata foi nei ua faapipii mo mea o security camera. Ia, ia. La na maua ai ia le aualii e ui lava e le i lelei ia le vaavaai atu foi i foliga aua na ufi foi lea ufi mo mea o ofu. Ia o lea na maua lava i sailiiliga a leoleo ma o le isi la taulealea ia lea faapea na momoli lava e le latou aiga i o i leoleo. O le lelei lena. Ae o le tulaga taua o mataupu nei, aua ana leai ia le pueata nei, ia e le mafai e faigata ona fai sailiga. Malie. Ia, o aso ia, e leai ni security camera sa i ai i le tele o tatou pisinisi aemaise ai faleoloa. Ia, lea pei na ua i ai loa le vaega ia, ia, ua vave lava ona faatino foi ia suesuega ma maua i latou e faia. So, o le itu taua la Janine ma le faafogafoga a le atunuu, o le faatino o le solitulafono i le taimi o la e faigaluega ma feoai tagata. Ia, lea foi ua maua i mea pueata. Ia, lea la o lo o taofia le aualii ia i le vaaiga a leoleo faagasolo suesuega, ia ma sauni foi e tulai i luma o le faamasinoga. Faafetai vaega na security cameras lea ua mafai ona fesoasoani foi i alii malu o le Malo i latou suesuega. Ioe, o le taua lena o mea pueata nei o lo o faapipii i totonu o faleoloa ma fafo foi o fale lea o lo o fai ai pisinisi. Ua faafaigofie ai ona maua ia i latou foi e faia ni gaoioiga solitulafono. O lea foi e i ai le faamoemoe i ituaiga mea pueata ia aua o lea e talimalo tatou i le fono foi lea tausaga fou a taitai o Malo o le Taupulega. Yes. E le fesoasoani le Ausetalia foi lea e faapipii ai nisi o mea pueata i le taulaga. E a foi nei e monitor ai foi ia ni tulaga foi e tulai mai pe a i ai ni solitulafono e tutupu. Malie. Le isi vaega, lea ua tatala lola mo le lesitala o tagata palota o Vaa o Fonoti. Ia, o lea ua faailoa mai e le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota i le amataga o lenei masina fou foi ia le tulaga o lea ua faapena ona faagasolo ai le galuega o le lesitalaina foi o tagata palota i itumalo ia e tolu. Ia. Ua e le o toe po malae foi i le silafia e le atunuu. Ia, o lea e sauni itumalo na e tolu e ia latou palota laiti. O lea la e faagasolo ai le galuega i le masina lenei a le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota. Ia, ma o le a tatou talia foi le taimi e faasilasila mai ai ia le tulaga foi i le o a aso o le a fai ai ia le faiga filifiliga a itumalo nei e tolu. Manaia lea vaega. Talosia e sologa lelei uma fuafuaga o lea tulaga a ea Galumalemana. Ia, o le tulaga lena tatou te talosia pea ina ia sologa lelei foi tapenaga o lea faamoemoe. Ia, aemaise ia, aua e tolu itumalo ia e sauni ia latou palota laiti. O le tulaga foi la i le galuega aua lea sa amata le galuega o le lesitala mo itumalo nei e tolu i le ofisa autu foi i Mulinuu o lo o i ai le ofisa o le Komisi o Palota. Ia ona amata loa lea ona savalia foi ia nuu ma afioaga o itumalo nei, e faatino ai le galuega. E pei la ona faailoa mai ai i le faasilasilaga foi o aua o le Aso Lulu nei, o le nafi lea sa faatino ai le galuega i le ofisa i Mulinuu. O le Aso Lulu lenei, ia o lea e faagasolo i le itumalo o Faleata 4 ia le galuega. Ia ona faapena lea ona faasolo atu ai i le Aso Tofi, lea e matau atu, ia o le a faagauau ai ai i le itumalo Faleata 4 ia le galuega foi a le ofisa. Ia mo le lesitalaina o tagata palota. Ma taaloga foi a le Manu Samoa lea o loo lipotia mai ia toe tapena le tatou au a le Manu Samoa e faafeiloai le Ikaletahi ma Toga. Ia, o le tatou taaloga lena i le faaiuga o lenei vaiaso ua le manuia le tatou taaloga foi i le la vaiaso. Tatou taalo i Mafiti. Ia, a o lea ua tatou tapena, ia, tele lava foi mea faaletonu, ia, a o lea ua tautino lava foi le kapiteni foi ma le faiaoga i faaletonu ia na tutupu. Ia, lea la a toe fonofono lelei aua ia le taaloga lea i le Aso Toonai nei. O lea foi sa matau atu sa tatou faatoilalo Iapani tatou see loa i le tulaga 10, 10 au foi 10 pito i luga. Ae na tatou maua loa ia Fiti tatou mei foi i lalo i le 13. Talosia la i le taaloga lea ma Toga i le faaiuga o le vaiaso lenei, ia pe toe sui ai le tatou tulaga le ranking foi lea o au i le lalolagi. A o le isi vaega taua i le tapenaga a le tatou au, ia, o le susuga ia Fritz Lee, le tatou numera 8 lea sa kapiteniina le tatou au foi i le taaloga ma Fiti. Ia, o lea na faaee i ai ia suafa matai i le afioaga o Solosolo i le taeao nei. Faaee le suafa tulafale lea o Nuafesili. I le susuga ia Fritz Lee, lea sa molimauina atu foi i faasalalauga mai ina i le afioaga. Ia lea foi faaaloalo taua a le afioaga. Ia, o se tama whanau foi o Solosolo, le susuga ia Fritz Lee. Ia, lea ua faaee i ai le suafa Nuafesili o le afioaga. Malo, malo saunoa i lea vaega Galumalemana. Ia, o a ni tatou ulutala o le a faalautele mai le tao le 8 i le taeao nei? O lea ua faailoa i le Minisita o le Punaoa Faalenatura ma Siosiomaga, e 200,000 le aitalafu o loo o le lisi foi lenei a le falekalapu lea o le RSA ia ma le pisinisi o le Tatiana Investments i le Matagaluega. Ua faaopoopo avanoa nofo mau i Niu Sila mo tatou tagata, ma ua tatala foi ia le avanoa foi nei talosaga i le quota ia po o le nofo mau i lenei masina. Lea ua fautuaina e le Minisita o le Soifua Maloloina foi le pulega o lena auaunaga ina ia ave faalauiloa i nuu ma itumalo o loo tele ai toatele ai le tatou atunuu. Ua faailoa mai foi e le Minisita o Tupe le palasi o le tau o suauu ma penisini mo lenei masina fou, Janine ma le atunuu. O le a tali malo Samoa i le tuuga vaa alo faava-o-Malo lea ua fuafua nai vaiaso o lumanai nei. Ia ona tumutumu foi lea o le taulaga i Apia i lena faamoemoe o le a malaga mai ai 28 atunuu lea ua faamoemoe malaga mai ai. Wow. Tausinio. Wow. Faapea o Niu Sila lea e umia le siamupini o le tuuga vaa alo lea. Ia, talosia ia, aua o Tahiti le isi atunuu e lelei tele i le taaloga lea. Ae talosia ia lelei foi se tatou tulaga. Ae 28, fai mai matua tumu lava potu o faletalimalo ua leai ni avanoa. A o faalautele ia na foi ulutala. Ia, pe a oo foi i le taimi masani o le tatou galuega. Faafetai lava i lau Afioga Galumalemana, ia aua lava le logopuialiiina o le atunuu i vaega o loo tutupu mai i totonu o si o tatou atunuu o Samoa. Ia manuia lava galuega ma lavasiga o lenei taeao. Ia, manuia foi faamoemoega ma nisi o fuafuaga i lau susuga i le tausala, tatou feiloai ia le faaiuga foi o lenei vaiaso. Thank you for the update, Galumalemana. Ia manuia lava le vaiaso ia ma le ma galuega foi o le aso.